Kebo. Kebo bukan dadi lawar. Manakan kebo dadi cucu nih. Dani kali makumpi kebo sing dadi aja. Ini luar biasa, Ubud memang top. Yang ada nak guyu-guyu lu. Ngigel kayaknya. Ini dia, dia. Ini lompatan nih, saudara. Tapi napi? Ayo. Wih, serius nih? Wah, Ubud sing tendok. Jalan bisa makarpet. Pidan nggih nyidang kecak-kecok di Ubud pas Covid, suwung. Dija-dija suwung di Legian, pules di jalané. Nak liwat sing ada. Gua nyepi. Lu jangan teriak-teriak gitu sama gua. Gua mau kaji dari kot kambing. Lu itu gumi uya Covid tuh, dadong dengan ngeliak kan virtual gitu. Sing nu ngeliak, jani ngeliak pun zaman modern sing nu ke situ ngereh, uling jumah Zoom. Zoom peserta pengliakannya 40 orang, per orang naur sesari 500 kali. Praktis, praktis, gelis dan efisien. Gumi becanggih tuh, Calonarang disiarkan langsung. Kalau di Negara lihat tuh balik, wah, kéngkén kegiatan. Anak dua saja tuh tadi kan orang di mana kok kegiatan, wah, kéngkén. Wah, gitu udah dong, pedih ada yang. Nah, di daerah balik, wah, cicing, Calonarangnya rame gati, makanya, nah, sing kéngkén intinya bersyukur. Oh, iraga kunci iraga bersyukur hidup di Bali, bersyukur apa kayak angkat. Hujan sampai angkat hujan. Kejang angkat tuh. Iya, kayak. Nang gue ini angkat nang. Kejang angkat bersyukur tabrakan yang lebih wah. Ini lu, lu angkat lu. Si mati. Mati lah, angkat mati. Itu hidup menderita. Kejang angkat. Makanya di Bali kita nggak panah asal beruang nasib ini diangkat ada nih. Wayan angkat meletus Gunung Agung I Madé Kepluk. Ngadan zaman pidan, wih, zaman jani ngadan I Putu Indira Nata Prawira Ningrat Ningsih Ningrum Kusuma Dewi Permata Sari Harum Wangi sepanjang hari. Tukang tas kresek. Panggilannya tetap ya Tuin. Méméné Mén Tuin, bapané Pan Tuin, dadongé Dong Tuin, kané nggak. Tuh, sama. Begitu ngalih penginapan. Tapi raga di Bali nih, bunik bumi Bali, apa buin Ubud sebagai barometer pariwisata budaya dengan konsep yang sangat kuat, iraga harus tetap bagus. Di Bali banget, bak tuh. Mau payas itu, kayo, payas begini aja putus, ané nongosin aja 300. Lu nongosin nak gelem tuh, gitu semangat. Parkir tuh. Cuma ke Polres parkir. Yang bojoé ketawain itu narain. Iraga biasa ngomong aja beburon, iraga di Bali tuh. Cicing aja ngoto. Dogi, dogi, dogi. Cicing aja ngoto, misané aja kepuik. Lu julih soleh nak Bali tuh. Misané aja kenengin, cicingné aja ke ngoto. Nyak be mesti sindiran dong. Dogi, dogi, ngamakin cicing bisa. Jalan-jalan semengan ngajak ibu hamil, méméné hamil di belakang. Pak, antos, ngarep deh. Cicingné sangkol. Kamu ndak boleh kena tai. Kurenané kelah, tai sampiné, jadi dia cicingné selamat. Maka lu kan cicing jangan deh. Nah, gua aneh di Bali, coba soleh jadi. Tapi da iraga ngesap kéngkén gumi Bali, Gedé Prama ngorin. Sekalipun Bali itu merdeka, sekalipun Bali itu luar biasa, tetapi kita jangan pernah lupa bahwa Bali adalah Bali yang indah. Indahné kéngkén. I ngelah ideologi, N ngelah norma, D ngelah dedikasi, kéngkén iraga mendedikasikan, A ngelah adat, H punya harapan untuk tetap membuat generasi-generasi Bali bisa menjadi generasi-generasi cerdas. Ini Calonarang nih bukan hanya macanda-canda ngomong apa gitu. Wah, wah. Kan Calonarang adalah sebuah media mereka aksara sandi kéngkén dengan konsep sastra dalam bentuk ritual, dalam bentuk kegiatan, dalam bentuk aktivitas menjadikan satu rangkaian nafas kehidupan manusia Bali yang sesungguhnya. Makanya raga di Bali niki perlu aéng pang cara sesuunané. Makanya berkali-kali kita matur, iraga di Bali pun liu hal yang keliru. Masangih contoh. Sangih itu koné jani potong gigi dija tekané. Ada nggih penyangih banyak mangan dia motong getep pang bawa. Waluya kadi tatit kemar, sastra masangih banyak koné mangan tuh makanya dia nak Bali jani patah getep-getep calingnya maka nak Bali jani puntul-puntul giginé. Ngugut pisaga kéweh, ngugut nyama aluh. Ngebidanang orang masangih, jani apa potong gigi, beda nih. Makanya sangih nika sastrané ada telu, besik ngekep malu, kedua natah pang nyak matatuh, telu mara proses masangih pang nyak mangan, kéngkén nak Bali dengan konsep urip akena, réh akena, rangsuk akena. Serem dodo pelajaran itu. Pang dia ngomong-ngomong bobok tuh. Nih, dewa ini, lu kontong, punya mangku tuh. Bidan CM, udah kontong mas, CM, terus kontong mangku sami. Matur kusuma. Kusuma, kusuma. Ini pindahan, pindahan. Ini tugas. Sipah ragana, Kak. Ini sih gedé. Pengampir hijau. Ini pindahan kulem. Bulan ke pindah ke Péjéng. Udah bulan ke pindah ke Péjéng, Bung. Sang. Pengetahuan kan, Ki? Apa? Bintang kecil. Cang di Tabanan, lu balik di Tabanan, ada hujan, langsung telepon. Mangku, pakai celana. Main kan? 15 menit, Bang, waktu. Oh? Bukan, alih pajang. Senang. Senang, alih pajang, begitu isi pajangnya malu, mak kiri-kiri molas, tok samang, nanai, pak. Main kan? Langsung, ayo baru sikat. Jadi macam-macam. Nah, konyang lah, swadarma, konyang lah, talih. Nah, nah, iya. Manusia lah, pada kegunan. Makejang manusia ulah kegunan ya, luar Jawa. Oh, ada. Mek, gini apa tuh? Gini Bali. Gini Bali dan tuh. Ayo dong, Ben. Lakon lah. Ayo. Saluir gawe utama. Dengan urip kakak ada. Oh, tuh kiragane murip dini ane madan timur jauh. Mantu kulawarga mantu duwuke ijo. Bilih-bilih iraga ngelah ane madan keluarga, kengken iraga nyalanang tembang ken sesanane. Daulah prajani, nebeng mani uli jani, apa nito. Wong bisa mataki-taki, cen ane anggon jani, cen ane anggon mani, ati to, buat kemana kelawan tak. Sing dadi Ariadne. Kéngkén Wayan Tunggal. Wayan. Ya, ya, Ratu. Aduh, aku punya ini. Menawa kita tan mawara. Ulun prasangga titiang matakon ring linggih Ratu. Siapa? Walén. Sang Arjuna. Siapa? Wah. Di Jawa bocor ketemu Arjuna. Itu saya ngerti. Ini yang Walén aja Arjuna, berarti kumpulnya semuanya. Sing ini satu aja ketemu. Eh, iya, Arjuna, Lén. Sing, ada orang ketemu nih, kal ngaé siti banda nih. Bentangannya panahnya Arjuna, pas tadi jembatan. Iya, lalu ketok, pak, pak. Itu nih siti banda. Apa? Mana? Naik ke situ bodoh. Apa? Bodoh. Siti banda. Mana? Apa, Pak? Oh. Wah, hebat. Wah, iya, tuh, ini pada lakar. Apa? Mau kemo? Oh, kan melintar gitu. Kan pas. Bukan jalan sehat gitu. Iya. Menawi tedita mawara. Ulun titiang matur ring linggih Ratu. Parindikan kawecanan itu Sang Anoman. Trikola yang macam ada kayak itu. Belum, belum, beli aja, kapan? Aku beli apa? Wadah lembu. Apa dia mondok kan? Mangkin sampun api di kamu, Ratu Palungguh. Oh, di tiang ini. Oh, di sama dia. Minum sama pidol energi dulu. Punapi, punapi. Oh, kan numpak niki. Wanara. Adi liu bojog. Iku, benci bojog ya, gue. Cang di rambut. Ayo, coba sih, Bang. Tadi aku nak awas, awas, ya. Ini sami niki sampun rampung ring kamar, nggih. Sing sampun rampung kita. Kawan Ramayana nih, sing Robinson. Si cocoknya Sun Gokong. Dipakai Wukong. Di Ucok. Pakai Sun Gokong buaya. Itu benar. Nah, siluman buaya lah. Lihat, lihat. Bang, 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 bang. Oh. Halo, siapa kalau ada siapa? Si yo, yo, misi komando itu. Nih. Dok. Nih. Dodok. Dodok, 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 iya. Dedek, bahasa Indonesia dedek, bahasa Indonesia dedek. Ada ini dodok, dedek, dedek. Namanya apa? Ane sing iso jalan, ane sing iso jalan, duduk ada. Oh, oh. Halo, nggak ada. Nggak ada bidan, halo, halo, nggak ada bidan. Sing nah, sing nah, ulu-ulu. Eh, baru gue. Jangan lama. Kéngkén mirip perhitungan ane pada dini. Sing satu. Niscaya, niscaya, suku. Oné, oné, oné. Yén ramai. Bingung kan pementasan raga atur ke penabur. Ya Allah. Mama. Rajin wae yo kena manu nyuwun kena sing. Oh iya, pengiring kena yang ngiring kena sing. Aduh, masih kena yang kejar, bangin tuh kejar. Udah menggiring orang Cina. Pengiring, pengiring. pengiring. Oh, seorang pengiring ada. Pengiring dia, pengiring dia. Iring, iringan yang tabuh iringan. Bisa pengiring nih. Di samping. Ini bisa. Oh, bisa di samping. Bisa di sini juga pengiring nih. Iya, bisa di belakang, bisa. Kemudian di sini samping. Karena kan sampai motor ya. Dia di sini motor bukti ini panggung. Ini ada kalah, nanti kalah. Nah. Ini ada kalah. Ini ada kalah. Ada sing pedang, makanya kalangan ada yang sing pedang. Kalangan. Ini, ini. Kalangan, kehalangan, dibatasi. Ini ada. Apa, apa sini? Ini dia. Satangan ada. Satangan ada nih. Ini tuh soto. Iya. Oh, satangan ya? Satangan. Kalangan aja bisa satangan. Bisa. Bisa satangan. Asal bisa satangan, kalangan. Kalangan. Oke. Makanya kalangan aja ada nih. Apa kalangan aja? Ada sih satangan. Dia sih satangan, lapangan bola tadi dong. Oh, sepak bola. Itu, karena nak pido-pido tuh dua keadaan bongos. Oh, beda nak dua-dua. Jadi ada perkembangan zaman. Apa? Seni, bu ada, biar dia ada kalangan, pidan ada arena. Arena. Mencampur dan mau balik, anggalnya nak pidan ngecek ke arena itu. Sing ada keterbatasan, beli hijau dari balik. Oke, Kak. Anggalnya jenisnya melingkar. Melingkar. Nenu cara melingkar, nenu cara arena. Arena. Tapi bawa ada satangan, satangan. Mulai ada ane kalangan. Kalangan. Pidan ada dalam panggung. Panggung. Panggung itu memiliki ketinggian. Iya. Ketinggian tertentu disebut di panggung. Panggung. Nah, kalau itu ada panggung. Dia cuma cang panggung tuh, aneh sing ada rumah. Panggung, panggung. Di panggung dong. Kalau tahu panggung. Panggung. Ada di badan prosenium. Prosenium. Balik uli muka kan. Oh, muka kan. Ada di badan tapal kuda. Tapal kuda. Uli dini deh, uli itu deh, uli dini deh. Oke, tahu. Iya, dia suruh joget tuh apa adanya? Joget punggung ada, ada. Suruh joget ini maksudnya? Nah, joget-joget ngigel. Arena, yo. Oh, arena tuh. Tahu. Oh, arena tuh. Arena, mana arena joget ada nih. Nah, kalau itu ada nih arena. Arena kan bis malam mana ke jauh kita. Itu Arema. Ada, ada. Iya, sepak bola. Aduh. Arena. Tuh, ada arena. Lorena. Lorena. Oh. Angkala gitu. Jadi, gitu. Oh, iya, seni pidan tuh mulus-mulus sengaja ngai seni. Maksudnya? Apa puluhan, ngai kesenian gitu. Seni itu lahir karena tiga hal. Apa tuh? Apa sih ada namanya theory of life? Apa tuh? Apa itu? Seni lahir karena keisengan. Keisengan, benar. Nah, kalau suling itu pidan munculnya karena apa? Karena apa? Ada yang suling yang baru diciptakan, mau kayak gitu, karena iseng. Iseng. Cuma dia ngupin, wih, dia sunyi, sunyi, coba alih deh, alih deh, wih, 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 wih. Ada nada, wih, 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 wih. Itu ada theory of life. Life. Seni muncul karena keisengan. Keisengan. Nomor dua ada namanya theory of utility. Utility. Seni lahir karena memang untuk disajikan, untuk dipertunjukkan, cerita dipertunjukkan. Pertunjukan. Kalau khusus saya latihan. Layangan modelnya kok dipertunjukkan tuh. Petunjuk ada nih. Pertunjukan khusus yang disajikan, khusus ada latihan, khusus ada penampilan, khusus panggung nih. Oh. Ada tempat nih. Nah, dari pertunjukan. Pertunjukan yang ada teori of religi. Religi itu? Khusus ada mandang untuk hal-hal yang bersifat religi. Religi. Modelnya. Caranya tadi bisa religi. Iya. Karena ada ida sesuunan, perlu ada calonarang. Dia calonarang, calonarang ini bagian dari yang logikanya, pang ida polih kasar orang ngampikan rambut lapak ini. Napak berdiri. Yén sing koné calonarang sing polih ida ngampikan rambut. Bisa kan, tapi kan sing seni. Oh. Pemargi ini sing seni, angkala seni itu dilingkupkan jadi banyak menarik tampilan itu dibalutlah dengan berbagai macam kesenian. Bagaimana, Widiano? Bisa lagi, ya. Tahu, tahu, tahu. Boleh, tidak tahu. Begitu. Kita belum margi nih dulu. Nah, kalau jadi gini, Menggaja-gaja. Menjago-jago. Gumi ini. Gumi gini.